Santabi ma sangap ni ompung i, nion ma ompunta si Raja Batak, si Raja Hiak Manusia, mula ni tompa, mula ni jolma, mula ni halak Batak, mula ni adat, mula ni uhum, mula ni patik, mula ni tutur, mula na marbisuk, mula na marroha. Nion ma ompunta boru Tantan Debata. Tubu ma anak ni ompung on dua, anak ni ompunta si Raja Batak. Iya. Nion ma anak ni hasangkangan. Santabi ma sangap ni ompung i, i ma ompunta na margoar, i ma ompunta Guru Tatea Bulan. Oh. Nion ma ompunta boru, i ma si Baso Gurning. On ma nomor dua, anggina. Santabi ma sangap ni ompung i, i ma ompunta Raja Isumbaon. Nion ma ompunta boru, na uli basa. Molo anak ni ompunta Raja Isumbaon, tubu ma sada. Santabi ma sangap ni ompung i, i ma na margoar Ompung Tuan Sori Mangaraja. Nion ma ompung boru, na uli basa. Molo anak ni ompunta Tuan Sori Mangaraja, tubu ma anak na tolu, i ma na iambaton, na suanon, na rasaon. Pinompar ni ompung on ma na mangaranto tu tano parsadakan, i ma na sahat tu Balige. Molo pinompar ni ompunta Guru Tatea Bulan, tubu ma anak na 10. Lima ma anak, lima ma santabi sangap ni boruna, i ma namboru. Nion ma ompung sangkangan, santabi sangap ni ompung i, i ma santabi sangapna, i ma ompunta na marsangap, na martua, na maringanan di Dolok Pucuk Buhit. Nion ma ompung i. Santabi sangap ni ompung i, on ma rupana boru pitu, i ma hasantabion ni ompunta sangkangan na martua, na marsangap Dolok Pucuk Buhit. On ma nomor dua, anggina. Tuan Saribu Raja. Tubu ma anak ni ompung on, masuk ma pinompar ni ompung on, Habiakan, Pasaribu, Lubis, Tanjung, Batubara, Matondang, Tarihoran, Sipahutar, Sarunsuk, Parapat, Arahap. Nion ma nomor tolu, anggina, Raja Limbong Mulana. Tubu ma anak na sada, i ma Limbong. Nion ma nomor opat, Sagala Raja. Tubu ma anak na sada, i ma Sagala. Nion ma ompunta sampudan, Silau Raja. Tubu ma anak na opat, Malau, Manik, Ambarita, Gurning. Nion ma boruna lima, angka namboru i. Nion ma namboru sangkangan. Molo di halak Batak, santabi ma sangap ni namboru on, digelar ma namboru on si Biring Laut. Nung sakti ma namboru on, sahat ma namboru on tu Pulo Ratu, na gabe ma didok namboru on disi, digelar ma ibana si Ni Roro Kidul, Ratu Panselatan, i ma penguasa laut. On ma nomor dua, namboru si Boru Pareme. Tubu ma anak ni namboru on, i ma si Raja Lontung, Sinaga, Situmorang, Matupang, Nainggolan, Pandiangan, Aritonang, Siregar. Pasia boruna ma Sihombing Simamora, Lontung Sisia Sadaina. On ma namboru nomor tolu, namboru si Hatti Haomasan, namboru on ma na marhamulian, i ma tu marga Saragi. Nion ma namboru nomor opat, namboru si Pungga Haomasan, namboru on ma na marhamulian, na muli tu anak raja i, i ma na opat na rasaon, i ma na sahat tu Porsea, Manurung, Torus, Sirait, Butarbutar. Nion ma namboru sampudan nomor lima, namboru Nantinjo, i ma na maringanan di Pulo Malau, i ma na Simanindo. I ma amang.